Ikhtiar. Yén wénten raris pikobet kawéntenan putra Palungguh Ratu. Wantah sapunika, banggiang titiang pacang ngruruh putran Palungguh Ratu. Ngiring, Ratu. Alih, Ibu, ya. Oh, né suba solah cainé. Kamanah antuk titiang. Paman, dadi manasib sing melah lakar pajalanané, Paman. Jani, Paman nang tureksain malu. Kéngkéné cening bagus, Paman. Inggih, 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 titiang nyadia pacang ngemban titah Palungguh Ratu, sapunapi wénten malih pangandikan Palungguh Ratu, Ratu Agung Lingsir. Rarisang nikain, nikain Paman Anom. Mangda ngedut i cening bagus. Mangda mawali ka purian beli. Nah, jadi Paman Anom. Lautang Paman tut yang berjalan. Enak cening bagus. Itu yang ada aja-aja, apa yang harus wali tuh. Inggih. Lautang Paman. Sapatitah Palungguh Ratu jaga suun titiang, Ratu. Sida, sida antuk titiang. Jaga nagingin titah Palungguh Ratu, banggiang titiang pacang ngatuturi kawéntenan Ida Yana, rarisang, rarisang Palungguh Ratu malinggih ring purian Dwagung. Nah, kéto nyen Paman pangidih gelah. Gelah lakar ngraos titiang. Dumugi i cening bagus nemu karahayuan. Lautang majalan, Paman. Patut, patut sakadi asapunika Dwagung. Rarisang, rarisang Palungguh Ratu. Ngiring. Ngiring puri. Nyasan-nyasan bakat ben. Ulian wiwékanda ya I Patih Agung sing suud-suud ngrincikang naya wiwéka. Jani ada lantas pangandikan Ida Dwagung lakar ngatuturi Ida Dwagung Putra. Nah, dija Ida nunas ajah jani suba. Gusti Ayu, santukan rainané malih bénjang jagi purnama, ngiring sané mangkin majaitan dumun, kari canang sari, mangda wénten bénjang aturang ring pamrajan, Gusti Ayu. Bibi Sari, mula urati pesan Bibi tekéning tiang. Nah, jalan Bibi, ngaé canang Bibi, mai Bibi. Nah, Bibi. Tiang matuesan, nyanan Bibi ané ngaé, Bibi. Tiosan kéngkén, Bibi? Seperti wénten Ida Dwagung Gedé. Sing ada kéto, Bibi. Yakti pisan. Sané nuni, Gusti Ayu, ring pasraman, bengong-bengong, raga. Napi sané kayunin Gusti Ayu? Bibi, tiang nak biasa dogén, Bibi. Sing ada né kéto, Bibi. Mirip Bibi ané lebih nénten. perantenan, bibi denglap-denglep. I Beli Podol masih denglap-denglep beli bucu. Sing bibi ané demen jak Beli Podol. Nénten wénten tiang demen, tiang berdua pun wédang. Gusti Ayu, nah bibi, sapunapi? Da coba sangetanga bibi. Ada dogén ané ngorahang bibi. Iraga dini di pasraman, ngiring Ida Yasi, mani purnama, ngaé canang bibi, bibi jeg jait malu bibi, kéngkén bibi, bibi jenengané berbunga-bunga, tiang ngorahang bibi. Ih, jegég sajan canangé, Bibi. Sampun, canang sari, kolong sar. Kanan suud ngaé canang sari. Bibi ngalih bunga. Di jalan matanding. Bibi, artinya, Bibi? Tiang wénten jagi ambil dumun Ayu Bas. Tanggung niki. Ah, Bibi. Ngabos-bos, tiang ngabos-bos. Kéngkén, Bibi. Ada jebos menang dumun niki. Ada-ada dogén, Bibi Sari. Bibi. Malih, Bibi. Bibi, jait canangé, Bibi. Ayu. Ya, Ayu, Bibi, Ayu. Terus Cokor Déwa wénten iriki. Uli tuni gelah lali, paling gelah lali, Ayu. Titiang ngaé canang. Ayu ngaé canang. Wénten napi, Palungguh Cokor Déwa ngrerahin titiang? Kangen gelah Ayu, Ayu. Nah, jadi, Ayu, sawai-wai gelah rajah rumah saja. majaitan, sekenang naké pang sing kanti matatu, adéng-adéng kanggoang nebekang sematénan. Nak ja mangan, lagi ja mangan. Terus, suba. Mati lagi. Harus adéng-adéng. Pang nyak celepis. Nah, jagjagin malu di ruang. Ayu. Napi? Sampun dadosang. Suba, Ayu. Yén suba Ayu nyén ngubadin gelah. Tondén ngubadin Ayu. Nepukin senyum Ayu dan suba gelah suba seger. Suksma pesan jemak. Inggih. Sampunang malih Dwagung nampil karya kadi punika pekayon titiang sareng I Sari. Rarisang iringang aji ring pasraman. Nah, Sugra, sampun, sampun becik kanané. Becik kanané. Sampun polih tamba. Sapunapi tambané becik? Seger pesan ta. Oh, sedeng becik. Inggih, titiang jak nurder, meler manahé matatu di mané sareng I Sari, enten nya ipun. Nyanan jumah, nyanan jumah, Paman. Nah. Nyanan Ayu. Jadi suba ngadani lalu berangkat ya. Sapunapi Dwagung? Dwagung wénten iriki ring pasraman. Sampun sué sajah-ajah ring Ida Hyang. Sapunapi Dwagung? Titiang sareng I Sari mapangiring iriki ring Dwagung. Mula suba panumayu nang ajeng. Gelah pacang mawali ka jagat Kertanegara mawali. Suba madan pragat nyen gelah, masajah-ajah. Sraman ngiring aja mayunya. Sapunapi? Gelah nak lakar mawali jani Kertanegara. Jangan sapunika suang-suang Gusti Ayu. Becikang, becikang nika Dwagung, becikang mangda sampunang punika kaunan sing paksa. Bibi. Sepet tiang, Bibi. Jangan atau susur Gusti Ayu sapunapi. Silakan. Ayu. Dadi jeg masiosan pesan swabawan Ayuné. Siap. Para tiang menika kayun. Mengkéngkén sujatiné kayun Ayuné. Salamin Cokor I Déwa iriki, iringang titiang ring pasraman. Minab wénten pangayah titiang ring Palungguh Cokor I Déwa, kirang utawi nénten ja manut ring kayun Palungguh Cokor I Déwa. Santukan Palungguh Cokor Déwa mawali ka panegaran. Palungguh Cokor I Déwa. Sing, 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 ya ada kuangnya pangayah Ayu. Cucun tulus pesan ya Ayu, gelah juk semayang pesan Ayu. Nah, jadi, kenah dan gelah. Adi rasa gulem nyan muan Ayuné. Nang, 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 mai, mai. Ingatin gelah. Ayu. Jadi, pang tatas Ayu nawang. Kéngkén kayun gelah tekén Ayu. Anak sujatiné gelah demen tekén Ayu. Bibi. Gusti Ayu. Gusti Ayu dados sungsut pisan. Nunas ampura titiang. Alhamdulillah. Ngéwangi Palungguh Cokor Déwa, nué pikayun ring déwék titiang. Jang misi uluk-uluk. Cara jani sing ja cara ABG yang cinta monyet, Ayu. Nak sujati pesan yang gelah demen tekén Ayu. Jani keneh Ayu né tekén gelah kéngkén? Nang kejarang orang. Kénten. Kénten, kéngkén? Titiang sujatiné patuh. Ayu jegég. Nama Museum Lontar Penamban. Suba nyén gelah mana? Gelah suba orang. Ya, diastun nyén mapalasan gelah itu nyén. Nanging tresnan gelah. Dengan lagi. Inggih. Yéning sayuwakti temes pikayunan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang, rarisang Cokor Déwa tangkil ring Ida I Aji. Aturang pikayunan Cokor I Déwa. Punika taler matur ring Ida I Aji, indik Palungguh Cokor Déwa jaga mantuk ka purian. Apan sing jalan jani matur. Mangkin dumun. Kéngkén buin, Ayu? Titiang durung, dija Bibi Sari? Canang titiangé durung usan. Titiang pacang nanding canang dumun, Dwagung. Rarisang Palungguh Cokor Déwa tangkil ring Ida I Aji. Cutetné titiang nyadia nyantos sapangrauh Palungguh Cokor Déwa mawali malih mriki ka pasraman. Gelah lakar tangkil. Inggih, durus, durus, Dwagung. Jalan, Ayu. Kéngkén, Bibi? Nah, Bibi da betul sanget-sanget buin. Dija ngalih bunga jalan jani, Bibi, ngalih bunga. Ngiring, ngiring. Pucuk dicinta, teka cewek. Bibi, ngujang ada anak tetelu dini. Né dadua cara ogoh-ogoh. Totonan, né Bibi, mirip buduh, Bibi. Ngalih payasané, pikulitné selem ganteng. Sampun awalé Dayu, sampun awalé Dayu. Puniki sampun lelah pamarginé. Sedeng becik lelah, sampun napi kasih, Dok. Cingakin, Dok. Cingakin. Cingakin. Tadi saplan takon malu. Nak buduh, saplan takon malu. Berikut. Oh, titiang. Saplan anu takoné. Merayu cewek, merayu cewek harus pelan. Pakai lagu biar lembut. Baik. Misi ngerayu. Eh, malu. Ada yang beli. Sabar. Jero anak lanang sareng tiga. Nah. Sira jeroné niki? Nah. Dados rauh-rauh jeg ngerayu. Nah. Ngujang wénten iriki ring tengahing wana? Niki mula lakar ngruruh anak eluh jegég. Oh. Tiang madan Radén Jaya Angkara. Oh. Uling Puri Mataun Pura. Oh. Tapi Mataun Pura. Bibi. Ini mara bajuné ngrenyeng ngaku Dwagung. Nah. Sabar, panas apa? Ya. Sing santep. Sing, Bibi. Makelo. Sing. Titiang mangké, titiang. Itu. Puniki carané. Niki lagu. Niki mantra yang mujarab. Nang nang sil, neonang besil. Peng peng erem, ne capung berem. Ah. Sing ngerti kemu apa? Nika lagu di Buda Keling nika. Lagu peneletan. Ya ngetel apa? Dong ngetel lan pengetel-pengetelan né. Lan kau. Lan. Nah. Ada sokong. Jadi, daftar malu. Kéngkén peti jani. Mangkin ring busana wénten. Oh. Punika ngen inspirasi. Oh. Oh, swabawa wénten tuh, Alis. Oh. Sapunapi kayun Dwagung yén kadi titiang mana sampun kayun. Kadi niki. Yén saup sangkul. Lai, Bang. Adi Mas Lendang Barat. Mé. Ah. Nak merayu, kéngkén. Nggih, dulu, dulu. Oke, dah. Adi Mas Lendang Barat. Hoi, hoi. Senyum manis isi tengah panjas. Siapa sing nyaku? Wah, gending ya, Bibi. Bibi, Bibi. Nah, lawan Bibi magending. Bibi nyautin magending, Bibi. Masa kalang? Yerusalem dengan. Yerusalem dengan saya teh makan ini. Kemudian, Bibi, kemudian. Pedagang mana? Putih gelai. Giginé. Giginé. Saya masih orang selem masih. Demonin Bibi adang-adangin. Tak. Demonin Bibi gending. Jero. Hah? Anak selem. Terus anak selem dalam ini. Ada kedua kong. Lanang mekuncir di duri. Dan tak kuncir. Salah, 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 salah. Mirip sesai tepuk di jalan. Nah. Sadar, sadar, sadar. Kamu saya. Takut jero mirip anak muda. Wah. Anak muda nih. Woi, pada. Ini aja nih tadi. Yang perangkatan. Wah, sing kita itu perangkatan. Lamun dia bagus gelai. Ganteng gelah. Masuk anak muda. Kan dados marikosa. Mai, Bibi, jalan. Ini bagus. Kemudian ini mau megeredegan ini di pensingan. Titiang niki sampun. Nah. Titiang sampun polih anak luh. Sané tagih arep bulan titiang. Sampun mikolihang. Polih. Oh, kan duéné anak istri. Nah, ini sayurnya sampun polih. Yang bagus belum anak-anak luh gitu. Sampun titiang ya. Mana, Bang? Ini semua calon raben lahir. Nah, sampun iki, sampun. Yén tarka ya, Bu. Nggih. Kemudian ngelén-ngelén anaké luh sing Ida Déwa natasan, nyén ya uli dija ya nyén adané. Mirip ya demen ampun pusing tekéné Ida Déwa. Kemudian ya ngelén-ngelén. Titiang nénten natasan, yang penting ipun nyata, saking titiang. Pas, pas. Saplar, lawan sapler. Ya. Tuh, né kéné-kéné ajain cai putran gelah, tuh. Sampun lelah, tuh, lelah, teman-teman. Yang berkena. Yang kanti mergedeg anak lu. Yang penting kan anak istri. Paman Agung. Nggih. Nirguna anaké buka gelah yén kekéné kanti marikosa lantas putran gelah ngalih anak luh apa sih? Nénten punika, nénten kawinan. Nénten pamargi, dua tiang. Dua riyin taler I Agung puniki ngebuk ratna negarané, sapunapi marginé I Agung sané mamargi, sané mangkin kawéntenan sapuniki. Jero, anak istri. Angob anaké buka tiang, ningalin sebeng. Cekik, langsing lanjar, kulit lunglung gading, saja dua putran gelahé makatang anak luh. Dumudiang disubané teked di puri, sangkan sebengé melénan sing jebingar nang Aturang déwéké. Anak sugih. Ratu Déwa Agung Lingsir, mamitang lugra, nunas ampura titiang. Titiang wantah Gusti Ayu Ratnaswari, okan Ida Resi Darma Kerti. Né, Bro, nak mula né abdiang tiang. Yén suba uli di pasraman mula gelah ané nu ngelang Ayu. Dini patut Ayu nyinayang subakti tekéning para ratu. Yén ampun kéto suécan gelahé tekéning para panjak. Apa buin takutén Ayu dini di puri? Apa tagih Ayu lakar maan dini emas, pipis, berlian? Da I Déwa sangsaya, tumudiang kanti sing nyak marabi tekéning putran tiangé. Beneh, beneh to. Yén dadi bulan-bulan ada dini di taun pura, Bangkawang. Hotél. Asal Ayu bisa matur. Nunas ampura titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Ida Déwa Agung, putran Ratu Déwa Agung, sahasa marikosa déwék titiang. Titiang nénten ja prasida pacang ngiring pikayunan Palungguh Cokor I Déwa. Wih. Cengah anaké buka gelah. Kanti kaparikosa masih Ayu sing ja nyak lakar dadi mantu gelah. Apa mirip kuang gelah? Nah, tanang, sing ngajahan san Ayu lakar dini metektok di arep putran gelah. Cengah gelah, cengah. Pasti lélor. Pasti lélor. Lélor, adi jadi lélor. Kan Déwa Jepang Presida, Déwa maceluk melah kenang Yayu. Bibi adi lén rasane ini. Mana kok? Siap, siap. Adi luung pesan dini, Bibi. Mulai meresap, meresap. Pelan-pelan. Bibi. Dukun bergerak. Cintaku melayang. Kakak, sabar. Bibi, ngujang ada anak bagus. Bibi, bagus pisan anakné. Tipe tiangé puniki, Bibi. Aduh. Aduh. Ngaduk-ngaduk. Tiang nak demen jak anaké né bagus. Jero anak lanang, sira ragané bagus genjing, panguluné kuning langsat. Aduh. Inggih, anak jero, anak istri. Tiang apa lakar calon sunat adiné? Iya, gugup. Gugup. Aduh. Takut, takut, takut. Kami bagus sing makelo. Merayu-rayuan sing ranang apa? Pokokné nyelebin lem, ilang mantrané jauh bergedek, jani berangkat dang di pekok. Lah jadi ngajar itu. Oh, ya kena.